Pa je rikno BMW. Jo, sezona je konc, ampak mi smo se odločili, da preden razdremo avto v prav faktorje, naredimo revizijo in se pripravimo na potencialne upgrade, naredimo še en tak test day / training day, malo še kaj posnamemo in itak smo na Racelandu v Krškem, mrzlo je k svina. Tako da bo po moje kar en tak big one challenge ogreti sprednje gume. Pa ja, ne vem kako bom sebe ogrel, ampak bomo. Roke na screamer pipe pa neki. Get stupid with the flow if you know you know. LONDON if you know you know. Come through if you wanna roll if you know you know. Bad to the bone. Šel sam tu gor, da malo probam avto po gume ogrejem, pa pogrejo. Dva rana preklinjava, ne vem, dvakrat v litu, dvakrat v čaj se nosi zamenjava. If you know you know, get stupid with the flow if you know you know. LONDON if you know you know. Come through if you wanna roll if you know you know. They wanna stop and take a little photo. Style when the bars make them go loco. Maybe we can get down, maybe we don't know what tomorrow brings. Yeah, do you know? I follow the wind, follow my soul. Power is the... Get stupid with the flow if you know you know. LONDON if you know you know. Come through if you wanna roll if you know you know. Pa je rikno BMW. Samo dela to, kar hoče. Tak je sam pogledal. Ni prvič, ni niti zadnjič. Ne tako govorit, no. Zadnjič je. Got problems, gotta solve them. They keep talking, I don't know them. I don't need that, don't owe them. I just make connection like a modem. Let me turn up, let me show them. Let me burn up, yeah, let's go then. Got tunes in the Mac, let me load them. You don't know the answer, it's a no then. I got problems, gotta solve them. They keep talking, I don't know them. I don't need that, I don't owe them. I just make connection like a modem. Let me turn up, let me show them. Let me burn up, yeah, let's go then. Got tunes in the Mac, let me load them. You don't know the answer, it's a no then. One side active, one side hermit. Don't need them favors, I'll earn.
sem bil tako blizu, da nisem upal, stari. Sem rekel, da nam zadev, ko jebe. Prvi krogi na zelo hladnem Racelandu. Ja, tako kot na Night Strikeu, pač borba z gripom spredi, čeprav ja, tle imamo načeloma čas ogreti, ampak shit, ki bi jih lahko kar ogreval, pa ogreval sprednje gume. Spredi smo s tlakom itak že na nekem minimumu. Zadnji pa tudi kar, ja, luštan, ampak ok, zadnji se segreje, pa je pa vse skup malo lažji. Z Urubijem smo malo probali potvinati. Malo smo probali potvinati. A si se v dimu zgubil, proš? Malo sem se v dimu zgubil. Proš bi gumam rekel, da ne kadijo to. Ja, mora iti na odvajanje od kajenja. Pa bo. Zamenjamo gume in furi dalje. Pići dalje, cepi, cajni, to je pranje. Nisam sam tle, račun sam se, furam dam te, sad puku dan znam te. Ne da nuče me, da te poče me. Koliko je sreče ta model, pa to je noro, stari. Evo, da pride še petač malo na svoj račun, da nav sam tlele gospod Cvetko vozil, ne? Gospod. Kako je bilo? Ej, super. Super. Čak, zdaj si peval avto prvič po... Prvič resno po predelavi. Ok, prvič resno po predelavi. In? Avto je nor. Avto je nor. Ampak nas čaka še malo. Čaka tudi mene še malo. Čaka tudi tebe še malo. Vse nas čaka. Ej, A ne ti? Ja, to nas itak vse čaka še malo. V kjerenkoli pogledu. Kako ti je bilo zdaj v zadnjih vožnjah? Se mi zdi, da boljš, ko sem se malo navadil, malo lažje vse skup krmilam v možganih, z volanom, z avtom, vse. Ne pelem se toliko po občutku, kakor se pelem namerno. Lovim linijo. Sem te malo mogel nabrcati. Ja. Malo večkrat bi po moje mogel se nabrcati. Ej, se bo po moje prilike, ne? Načrtov je veliko. Načrtov je veliko, ampak se bojo priložnosti takšne ali drugačne, sigurno. Ej, thanks za tele projekt iz Betle. Hvala tebi. Res, definitivno moramo ponoviti, ker je ful koristno in ja. Top. Good sit time. Lega tega. Ta je čist nor. Zdaj odkar ima takole avto naštiman, ta sploh ne zna nekaj. To je takoj, gremo iz boksa, že po drifta ven. Še dobro, da gum zmanjka vmes, da vse avto a pa ga pa goriva, ja. All right.
to je to za danes. Svetloba je šla, megla pač ne. Ja, kar kol dan, naložimo avte, se odpravimo nazaj proti bazi, naredimo še en quick sum up. Nazaj iz Racelanda v bazi, moram reči, da je bil zelo dober dan, zelo koristen dan in definitivno nekaj, kar moramo početi večkrat, vsaj do začetka naslednje sezone, ker je bil res en tak dober trening, ne glede na brezkaj bo zunaj, pač enostavno, da lahko treniraš te betle, probavaš različne manevre, ne vem, kako mogoče več lufta pustiti, kako priti bližji, kako napadati in tako naprej. Sploh se mi zdi, da je Raceland ena taka cool konfiguracija za take stvari trenirati, tako da avti so nazaj tukaj. Moje smo z Tomcatom za letos kar zaključili, kar se tiče voženj. Ja, čaka nas revizija, kar pomeni avto podreti in tudi avto pripraviti na neke upgrade, ki zaenkrat ne ostanejo še on the low-key. S15 zdaj ni bila z nami na Racelandu, čeprav bi si to želel. Po bistvu upam, da mogoče bilo tudi za S15 leto še kaj probal odperati, ker enostavno na Night Strike nisem imel ne časa, ne energije pol več, da bi se do to S15 sedel, naredil par resnih drift krogov, ker mislim, da sem avto sam dejansko en krog naredil po stezi tako čisto normalno, če vse funkcionira, preden ga je Urbi prevzel v svoje roke. By the way, BMW bo z nami ostal zgleda še eno zimsko sezono, ker je lastnik izkazal želje še po določenih upgradih. Poleg tega, da imamo še tiste neke kozmetične malenkosti, ki jih moramo dokončati, nas čakajo še upgradi še na zadnjem koncu, ker kakor veste, ima zdaj avto zašvasan diferencial zadnji, želja je po nekem proper LSD-ju in tudi naša želja je bila, da porihtamo zadnji del podvozja, tako kakor mora biti in ja, lastnik se je strinjal, tako da BMW ostaja še verjetno eno zimo tukaj. V naslednjem videu bomo se pa malo bolj poglobili v upgrade na E14-ki. Izrazili ste željo, da povemo kaj več o BMW-ju, tako da to sledi. V glavnem, ja, veliko enih zimskih stvari, tako da ja, ne pozabite se naročati, če še niste naročeni na kanal in do naslednjič. See ya!